Wa yasalunaka ma yunfikun qulil afwa kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Kowe tak apa sing perlu diinfakno yaiku sing keluweh sangka kebutuhan. Wa yasalunaka lan takok semua akeh ing sira Muhammad ma yunfikun apa yunfikuna infak sapa akeh ema kudu sema iku pira kudu dekadere ma yunfikun. Kowe ngucap wasira Muhammad anfiku infak wasira kabeh ala fa'in kelebihan ayul fadilah sing luwih anil hajat disangi hajat wala tunfiku lan aja nafakana sira kabeh mak ing perkara tahta juna kang butuh sira kabeh ilahi maring wa tutai sertane nyanyana sira kabeh anusak wa fi qiraatin bi rafi bi takdiri wa lan akdirna wa dadi kul al afu dadi wa utai mayun fiku niku al afu luwian oh bagaimana ini nyepuro repotnya santri jadi santri rata-rata yang muni pas-pasan ulo niku ngetes rata-rata santri nate ngaji tak kan maknani ini surat Rahman ora ono sing iso annat buwas sajaru juga ini kalau sering ngomong mumpung eling di kelemahane wong Islam terutama santri iku nak ono lafaz terkenal malah salah kaya al-afu terkenal maknane apa ngapura padahal ning kene kelebihan dari hajat. Sami kok kemarin watazawatu fa inna khairaz zati taqwa. Berarti artinya takwa itu menjaga diri dari minta orang. Lah padha ning surat Rahman ki sami. Jadi Ar-Rahman alamal Quran sampai terus wan najmu wasyajaru. Wan najmu makna terkenal apa? Bintang kan. Nah, pemana nih bintang lucu ning ngene. Wan najmu te lintang wasyajaru lan wit. Iku ya sudan padha sujude. Apa hubungane wit mbak lintang? Quran itu punya tradisi kalau gawe cerita niku munasabah. Ini misalnya mana nih bintang nggak lucu? Warna najmu tewet apa? Bintang wasajaru yasjudan. Sing bener mana nih temu ini? Warna najmu utewet sing tidak berbatang tadi. Jadi najm artinya malah sakola gumunan nabat. Satu tumbuhan yang nggak punya apa? Yang nggak punya batang itu najm. Jadi warna najmu utawi malah sakola gumunan nabat wasajaru lan wet yasjudan. Artinya ini sebagai peringatan kanggo wong alim-alim setengah kaum Mustafa. Dia nak maca Quran itu beda mek maca kitab. Nak kitab itu menghindari lafaz gak populer. Karena dia sudah punya bahasa istilah sehingga dia pakai bahasa yang standar-standar saja. Nah, Quran diturunkan di lughatil Arab. Jadi selama secara lughat itu mungkin dia dipakai. Beda dengan karangan fikih karena terikat oleh istilah. Jadi semua karangan kitab itu terikat oleh istilahat. Nah, Quran boten. Misalnya kalau sholat cara fikih ya aqwalun wa af'alun muftatahatun bid takbir muftatamatun bid taslim. Tapi nek cara Quran sholat artinya iso donga, iso sholat tenanan, iso sekedar kados tengene wa sholli alaihi binna sholataka sakanun lagu. Jadi donga Muhammad iku sakanun lagu iso ngayemno wong akeh. Mana Allahumma sholli ala Muhammad artinya donga. Tapi nek fikih boten saged ketika utlikati sholat ya artinya apa? Sholat yang ma'rufah itu yang kita kenal. Paham ya bro ini ya. Jadi Quran itu diturunkan pakai lughat Arab. Selama secara lughat mungkin ya dipakai. Itu beda dengan fikih, dengan kitab usul fikih. Dia terikat oleh istilahat. Cara bahasa yang kayak terminologinya sudah punya bahasa bagune. Paham ya? Jadi katus wan najmu wasyajaru yasjudan artinya apa? Nggih, wit sing ora tampa batang. Dadi kados wingi sering kita dalil. Fa inna khairaz zati taqwa. Api-api sangu takwa suwe. Pede keliru. Percaya diri keliru aja kacau. Ya ini sofa bareng kasus kabeh. Fatwa video tuh ora gelem sinau. Wis ngerti nak ngiyai ora tambah ilmu Mas Bro. Wis ngerti nak dikekno wong ora gelem tambah apa? Ilmu agak lucu. Wong kula sing ngalim nek sinau. Kapan tinggali surat Rahman itu juz itu likur. Nah, kalau boleh cepet. Nomor berapa? 440. 440 nak aku. Nah, niku kan. Jadi kita kadung sepuluh mun ngomong ini ngaji ngalim gitu. Ngaji dukun ya kok lagi kita dukun jenenge mirip aku. Napa waca Mas? Wan najmu wasyajaru. Nah, ini kan artinya wan najmu bener kula malah sakola minan nabat. Di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul
bayan. Asyamsu wal qamar bi husban. Terus wan najmu wasyajaru. Artinya apa? Mala saqalahu minan nabat. Ma iku perkara la saqo kang ora ana batang wujud lagu kedua mainan nabat. Jadi tumbuhan yang tidak punya batang. Wasyajaru ma lahu sakun yang punya batang. Jadi tumbuhan serati batang kayak kangkung barang tuh. Dawet ya kayak kelopo barang itu jenis saja. Jadi orang Arab nak menurut kelopo saja. Nak menurut kangkung apa? Najem. Kang Noah? Oh merambat. Iya kangkung barang ini sekarang. Dan justru itu karena lapat ini terkenal potensi apa? Salah. Makanya sing hati-hati. Justru terkenal rawan salah. Ini kalau terasakan. Ya selalu nakama ada infikun kulil amba. Lalakum nomno siro kabeh tatafakaruna iso mikir siro kabeh. Iso mikir fi amri dunia ing dalam urusan dunia wal akhirat lan akhirat. Jadi semua itu diatur biar kamu bisa mikir. Fatahudu namung pengalap siro kabeh bila aslahi kan sing luwih maslahat akum kedhi siro kabeh fi ma ing dalam amri dunia wal akhirat. Wasaluna kalan takok siro kabeh sapa wong akeh ka ing sira Muhammad anil yatama sange urusan yatim. Wa malan perkara ya. Terus ilku nagu nompo talakon nagu lagi ya yang kau nagu kang podo ketemu sopo sahabat ikma minal haras sangi sumpek bisa dihimang urusane yatam fa in wa kalu mongko nalikane masrano sopo sahabat hum ing yatam ya samu mongko dosa sopo yatam kok wa kalu terus badwa alif kaf fa'in wa kaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sing bener nyampuri mangan wae fa'in wa kaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sapa sahabat hum ing yatama ya kamu mongko dosa sapa sahabat wa in azal nalikane mecat sapa yatama ma ing perkara lagu kedue yatama min amwalihi wasona ulagum tu aman wahdahum terus faharajun mongko iku repot faharajun mongko ibu repot. Kul ngucap sira Muhammad islahun teng api ila gumarnya tambah ibu khairun ku api. Kulo niku bingung iku lho, Mas Pur. Bingung nerangno ayat madaniyah ngaji mbek wong pemula. Ngel lho. Dadi kulo ni standar ngaji wong alim, mbok paham ora paham nerangno standar wong alim. Dadi bejo sampean aku ngalim lho maksudnya. Dadi bejo sampean aku ngalim. Sampeyan wong alim malah tak ke ijazah mlebu swarga wis enak aman. Salam tempel akeh. Ijazah rong ayat ibu swarga. Salam tempel akeh. Ketemune per sabulan. Diki-iki nakalan gitu reko. Mulange per bulan. Ngelmune mok rong ayat. Utuse berlebihan salam tempel akeh dadi bejo. Nang swarga tenan muga. Tapi tetep apik di Bang Markai tetep apik kiai toreko. Tetap apa gitu, timbang kula lah begitu. Tapi ngalim kula ini mereka rapat ngalim hukum dia temkromo. Niki kan pun kula balen niki istihad. Ini mau kan Allah ngendikan. Kabeh iki wis tak atur. Mergo ben kowe iku iso mikir la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ben kowe iku iso mikir urusan dunia sing paling maslahat itu piye. Fatakhuduna bil aslahi lakum bima kamu bisa mengambil apa yang terbaik. Paham Kang Romanto? Ngambil yang terbaik. Contohnya nyata deh, misalnya kue duit kelebihan itu kata Allah harus ke orang tua kamu. Terus kamu kalau sedekah itu yang lebih dari kebutuhan kamu. Misalnya orang ngomong berlebihan ngomong mendingin, lo anak ngenteni luwek agak sudah kok. Masalahnya nyata deh. Ketika kita mensedekahkan orang lain, misalnya sampean berlebihan nyumbang madrasah, nyumbang masjid 1 miliar. Neng omah karek duit 2 juta. Ini yang menjadi masalah. Mungkin masjidnya jadi gitu. Tapi anak merasa sekolah. Jadi dari satu masalah pindah ke masalah lain. Mulanya Nabi ketika ada yang tanya dengan jihad itu ada rondo. Mereka anggap jihad mati keok itu rondo. Tetapi ngoten ngendikannya Allah perang zaman itu terutama ini zaman banyak pembantian, intimidasi, zaman hukum dereng ditoto. Rondo itu jahat. Ada rondo itu jahat. Gue rakab. Nak ra perang malah rondo sing lanang bisa ndak kabeh. Wong kafir itu istiqsal. Jadi wong kafir itu nak dibunuh lawan istiqsal dihabiskan semua. Jadi misalnya
kita ini semua perang ninggal bojo. Kemungkinan kita mati bojo rondo aja apik iso dirabi rumanto. Tapi nak kita ora perang kabeh. Zaman iku lho, zaman Nabi. Ya dibantai kabeh ora bojone ya sing lanang ya anak-anak malah entek total. Orang kok lebih baik gitu. Artinya itu tidak perang itu tidak lebih baik karena apa? Terbantai kabeh. Tugane kok ngeten, ana santri tukaran mbek maling, ana wong terkenal geng nu akal, santri mbek perang bajuan. Iki misale ning poso utawa ndi wae sing kondisi lawane sampean ku pede. Sampean ngalah, niate ngalah ben selamat. Tapi justru sampean ngalah potensinya hanya terbunuh. Ketika kita tidak melawan, potensinya hanya satu, terbunuh. Tapi dengan kita ngelawan, potensinya menjadi 50-50, bisa membunuh dan terbunuh. Dan itu lebih baik, ada rojak. Dalam konteks yang harus perang, ini tentu saja dalam konteks yang perang sudah harus. Jadi gak iso sampean bayangno zaman sahabat ngambil logika saiki. Kok perang bareng tuh dunia sampai apa berbanding dengan antar umat beragama ya apa. Nah saiki manjen niyo santri paling khusuk, pondok paling sufi kok iso dirin aku lan udah kok Cina nyen saiki ora usah di kampanye Allah, prakteknya orang sudah berdampingan antar umat beragama karena ya zaman berubah. Sehingga bayangno perang itu dhisik angel. Wong saiki lho ngono. Wong saiki ngau kancanan Cina apik-apik kuloanku ning Cina, malah nek utang Jawa ora dipercaya tak Cina dipercaya cangkemmu. Kok perang barang lho apa itu? Nah, irin mboten, memang kemungkinannya model tentara kalau gak nembak apa? Itu hebat. Nah, ini kalau cerita, makanya ini dari Quran ta'alakum tatafakkuruna fi amri dunya wal akhirah. Saya menyangkut cah yatim. Cah yatim nggih ngoten Kang Fadil riyen. Jadi sahabat itu wong soleh. Jadi nak deloki cah yatim sugih hormat iku bingung. Nak ndekne ngekeki mangan total cah yatim ora kuat, ndekne dhewe urip wis beban. Nak ngambil sangka harta warisane cah yatim nggih ngrasa dosa. Wong wae cah yatim kok tak pangan. Iku jenenge fa in waqaluhum ya'samu. Wa in azabu malagu min amwalihim wa sana'u lahum tu'aman waqtahum harajun. Monggo iku repot. Jadi kalau sampean kumpul santri, njaluk dhuwit ora pantes, santri mbok jaluk dhuwit. Lah nek biaya iku dhuwit bisa sugih-sugih kiai. Ya bangkrut. Dimulai riyen menawa dengar pantau masalah-masalah ijtihadiyah yang buat ini, masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wa yasalunaka 'anil yatama. Qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum ya fa ikhwanukum. Paham ya, tadi asbab nuzul fa in waqaluhum ya'sam wa in azalu ma lahum min amwalihim fa harajun mongko iku repot. Terus jawabannya Allah, qul islahul lahum khair. Utawi kuwe islah. Islah itu di atas sholah ya, tidak sekedar sholah, islah. Islahun utawi ngapiki lagu maring yatama fi amwalihim. Ing dalem dunyane yatama bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal. Bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal. Wa muda kholatikum lan mlebu blusuk ya artine akrab sira kabeh mudakhalah artine saling akrab saling masuk rumah iku khairun luwe apik. Terus wa in tukhalitu lamun nyampuri sira kabeh yatama tukhlitu nafaqatakum binafaqatihim. Iki aku ngaji terutama tarawih nang ngomong model Mustofa jadi iki ora niat nyindir terus ngomong tok lho. Nak kowe nyampur nafaqom ning nafaqoe cah yatim fa ikhwanukum mongko te cah yatim yo dulur. Farum ikhwanukum fiddin, cah yatim yo dulurum fiddin. Wa min sa'nil akhi lan iku setengah saking tinggal dulur ku ayu khalito akho. Campur aduk urusan dunya. Falakum dalik itu boleh. Nah untung di karena untung-untungan niat mergawe wa ya alamul mufsida minal Allah kok sing nilai di sing niate ifsad artinya mukhalatoh sing diniati ben gasab islah ifsad minal muslih sanging wong sing diniat islah. Paham ya? Jadi misalnya nyata nggak romantis, contoh paling gampang sama dua santri 10 ya contoh sing gampang 10 sing kiri loro santri yatim bodoh ini zaman sahabat tuh bingung kalau sayang rumah yatim juga nak mek dunia ini dosa ya kulun amal yatama gak mangan gak kuat padahal kamu menghindari total misalnya cah umur 10 tahun kamu hindari gak melok-melok jadi terlantar tenang karena semua orang gak ada yang bertanggung kamu sofa jadi intinya ikhtiar gak melok-melok itu madzhab sufi sing sesat termasuk tradisi ke Jawa itu sesat kabeh menyangkut hal itu senengannya berbingung itu milih gak melok itu gak bener kok ngene tadi pengen takmir moh gak melok
Gue pengurus si A seneng ada proposal yang pejabat. Gak ada sisi tok seneng ada jauh sugen. Sisi tok jalur bis terus gak melok-melok. Itu tetap keliru. Mereka potensi gak melok-melok itu udah ada potensi Islam. Gak ada kesempatan Islam. Enggak melok-melok emang. Gue rada di pengurus anak yatim. Bener kira mangan cah yatim, tapi gue kudu eling-eling. Yo ora Islam blas. Iki sing ra diterusno, carane mikir santri gak diterusno. Kowe ra melok yayasan yatim piatu, pancen gak mangan donyane blas, tapi yo kowe kudu eling, kowe yo ora Islam blas. Kowe ora pengurus tak ber masjid, pancen ora mangan tenan di masjid ora pengurus bangun. Tapi yo ora melok bangun blas, ono tambahan beda. Mulane apa ge jalan keluar? Iki cek urusan cah yatim, cek urusan masjid, cek urusan yayasan napa mawon nggih. Islahul lahum khair. Jadi penting niat kita ku islah. Terus saiki nak dunyane campur ya Pak Ikhwan nukum, iku dulur. Ini tak ceritani Kang Fuad. Wonten kiai setengah sufi. Ini kisah nyata. Nak disumbang wong sugih ditakon. Misale kula disumbang karo manto. Gus niku kula aturaken kangge pondok sak juta. Bingung iki ini. Kiai kan yo butuh duit. Nak gue foto resmi 1 juta 3 pengurus 3 foto dia ya mah. Kau dia orang kerja jujur ya gitu. Kalau mau ngaji ilmiah, jadi sampai salah paham urusan ilmiah. Semoga aku cerita. Di pangan dia melok mangan itu berarti mangan apa? Wakaf nih foto ya. Gak melok mangan juga kuat tenan. Dia ya GR. Putarannya foto terus aku ya tanpa kiai foto bubar tenan. Berarti kan jadi gak bisa. Dari gak mukhalato itu gak bisa hidup. Paham kan? Ya karena sampean ngukur ning pangeran mawon. Pantes ya aku posisi kiai sampai 1 juta untuk biro terserah sampean. Yang penting sampean wanita tanggung jawab. Wa ya alamul mufsida minal sleh. Dadi sampean pedene piye? Ya nganggo ukuran al ismu wa hakafina sik dosa iku seneng atimu gak enak. Ngapa? Ukur misalnya sak Mustofa untuk sumbangan musala 1 sen pantes piye sak Mustofa. Iku ya kecil, ini kecil itu ngomong narik paku cilik, dia diukur-ukur dhewe. Jadi ngemele pikir diukur-ukur dhewe. Rata tidak. Enggak contoh paling gampang itu ngoten podo. Lah iku ana kiai setengah sufi 3 kali Mas Bro. Tapi gara-gara ngakali kepengen bersih, malah kurang ajar akhirnya. Ini kisahnya, akhirnya kurang ajar Mas. Ini. Pak Kajirwan tuh. Ngeten lho Pak, istilahnya ampun suka ana pondok, suka ana kula, terserah kula mengke nggih pondok kula. Dene iku ben bebas nasarane dhewe sak juta. Lah, Pak Rumanto ora mau ngalim kepengine ngamal misale wis niat ngamal, nggih pun kok nderaken Pak Kiai. Lah dene terus malah nganggo sing 100 ampun dhewe. Mergo diakati. Mulane iki nggih pengalaman, sampeyan nek niat mbang pondok. Gawe subat mawon ben iki, mboten Mbah, pokoke kula roe nggih pondok. Ora nek niat dikekno aku buat sebagai pondok, bingung dia. Artinya karena bingung itu dia nak juga buatan kata. Jadi nak urusan ini Mustafa ya. Jadi mulai rian zaman sahabat, masalah-masalah kebaikan itu selalu butuh ijtihad. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kok cayatin ngoten niku? Kemungkinannya gini ngoten, cayatin sekali suamian gak mangan dunyane blas, tapi sing merubah eling-eling yo ora pahlawan blas. Sampai rumah lumayan, misalnya sampai mangan sidik-sidik di rumah, akhirnya so ngaji Quran, roh pendidikan, visi-visi keislaman, di komitmen yang berjuang. Meskipun dengan rumah itu akhirnya kita yang mungkin tahu ngamuk, tahu salah paham, ya jenenge rumah. Kalau kulo kumpul jenengan, mesti ada masa-masa salah paham, tapi jenenge kumpul paling gak kulo mulang ngaji sampai ngaji. Memang itu resiko, jadi antara ini memang nggak berteman tuh nggak resiko sama sekali, tapi ramah sama sekali itu terus, no pikiran itu. Lagi yang ini saya kena kalah tuh Sufi, jadi gak melak-melak belas artinya. Dia gak mikir, timbang jadi pengurus masjid luar kabeh malah syubhat kabeh, terus gak usah pengurus-pengurusan. Dia udah terus no, tapi sama nih amal-amalan, ada amal zat. Amalan kalau nanti Mas berjaman nanti tanggal 3 Mei kancanan cawe itu nakal. Kalau jawab yang ngotot, gue suudon yo haram, husnudon berlebihan gue yo bodoh husnudon. Tapi yang jelas cara fikih gini tak kandani, nopo kesini. Amar ma'ruf nahi mungkar wajib. Kowe ra kenal BTS blas. Iku pancen ora cukup blas. Tapi kudu eling-eling kowe ora nahi mungkar blas. Lho apa? Lho iki ngaji ilmiah lho tadi sampean ra perlu banget kula banget. Lho nggih potensinya kan ngoten. Ketika sampean malaikat ditakok Mustafa ke tahu gak dakwah ning kota baru. Mboten Gusti, mboten nanti dakwah ning kota kula kuwatir kecoba. Tapi yang perlu kuwatir kecoba memang gak kecoba blas. Ana ta
Tapi gue ya ora apa? Blas, ora tambahane. Artinya ngeten, potensi orang yang dakwah di sana itu memang mungkin secara agama. Tapi yang ngono kecoba mungkin. Ya sing adil kabeh. Lah kecoba gitu wae. Mungkin. Terserah sampean sing jelas cara pangeran la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah terus fatakhuduna bil aslah. Kamu ngambil sing aslah lakum fi hima. Mun bolak-balik kula ngomong ya dadi surat-surat Baqarah, surat Madaniyah. Nah Madaniyah nggih ruwet ngenten iki karo manto. Mungkin surat Makkiyah enak, mau hampir gak sirik di suara gue enak, surat Makkiyah wis enak. Paham ya? Jadi ini termasuk pertanyaan menyangkut infak sepundi kanjeng Nabi, menyangkut rumah yatim sepundi. Nak keluar rumah, keluar wedi mangan dunia ini. Nak keluar beno gitu kesio. Balik kiai mau mulang santri, kalau nanti santri ngene. Ini orang mulang belas. Tapi ketika mulang di ngotot ini potensi ini tidak sami mau. Sebenarnya ada kiai bilang, misalnya ono sumbangan 5 juta untuk pondok. Gue ora ngambil sumbangan iki ora mangan tenan. Ngambil istilah gue pondok piye cara sampean dadi kiai. Karo kantor kula kalau urun yatim sing jenengan. Sumbang ke pondok sing dia jelas. Mosa pondok ya paling gampang, contoh paling sering pondok. Kiai bro nyumbang 5 juta di pondok, orang niku kiai, orang niku nggih pondok. Sampeyan nyumbang. Gak juga kira tenan. Wong kiai hidup kiai wis tinggi. Ah ini kaya tamu tok. Ambil gue kroni ini bener dia lo kayak gitu termasuk ketugalan cahaya temperanya tak cara pakai cara pakai kias ini kan enggak kias ya gak ratu Brunei nyumbang 2 miliar gue gustur apa gue NU nih cara istiadat bener dia untuk takoi bodoh jelas ya nak takoi kayak nakal mau niat sufi kalau pada akhirnya nakal mau niat sufi tapi nakal mau Pak Kaji, ampun meniku pondok tadi, meniku kulo. Mungkin kulo terserah kaget apa pondok. Niatnya kan apa? Jelas. Justru jelas malah nakal akhirnya terus. Nek dibagi kan radio, sampai narik bapak Ambiro ya dibagi 1 juta, terus ini 1 juta. Nih 500. Niki nggih Pak Kiai kalian saged Pak. Ora, gitu terus selebihnya itu saya kan ini nggak saya pondok. Lho nek niku jelas, artosipun terus semong sugih mun ngalim berarti. Makanya kemarin nanti ngatain itu nanti. Oh, nggih malah enak dari kayak ini kurang ajar kali. Biasanya kan langsung dibareng Pak ini kan ke pondok sih Mas. Enggak ke pondok. Iya. Iya sing ngekeki wis ngalim. Nah, masalahnya jelas. Lah nek sing umume tiyang sugih sing terutama juga sing mboten nate nyantri kan pokoknya ngerti kan Dengan tidak. Iya. Iya. Lagi ke sini kan. Lho nak karep karep nempel mau 1.000 jelas kok ini iki sing iki 100 juta di pondok. Aman mikirin itu hari pondok tangan kan untuk 2 juta. Bukan kira kita bulan. Juga ngitung ke LGE kita kiai itu tertarik apa itu kok kiai saya kan untuk sumbangan ke partai istilahnya kan tetap nyumbang pondok 2 miliar wawa EDW ditarik dari bulan ada ini ngukur wawa EDW kebutuhannya aku gak pantas agak numbak BMW semua wah akhirnya diagar mulai lagi dijaga sumbang gue pondok itu payah lagi ini mobil apa diagar dewe itu barang tak terduga. Tapi mulai dari pangeran, nek ukuran ngono iku. Pangeran mau jujur, nek wis ngono iku urusane Allah. Wa ya alamu musida minal muslim di sing niate ifsad, mukhalatoh sing dadekno ifsad. Jadi ini tidak harus masalah cayatem ya Romanto. Ini cara kiasi termasuk masukno kasus-kasus pondok. Paham ya, cara hukum kias kan ilahe sama, ilahe mukhalatoh. Paham ya, jadi cara logika usul fikih ilat jamae ilat sing ngumpulno antarane masalah iki masalah pondok ilat sampe napa sama-sama mukhalatoh. Pondok kan bahasa mukhalatoh. Kiai bagian dari pondok itu, santri bagian dari pondok itu gitu. Sampeyan hitung dhewe nek 1 juta pantes sampeyan juga piro? Aku harus kiai pengalaman nih. Ya adalah pondoknya barang ya. Misalnya pondok itu wedi
Ya pondok kan macam-macam. Misalnya santri ini 10, di Subang 1 juta itu 100-an. Dan misalnya pondok itu bedi. Sembos, oke, wawo, ya langsung cita minat muslim. Walau saat tadi paham, jadi ayat-ayat Madaniyah itu udah iso menghindari masalah-masalah mikir, paham kamu sobat? Jadi buatan sakit, jadi sirat ayat jimat itu udah iso, menjadi ayatul ahkam. Jadi ngerubah. Belum ruwet ya ngaji, belum juga bubar. Soalnya tetap kadung ruwet kan. Artinya ayat Madaniyah mun polemik ruwet, mun ijtihad. Walau syaa mau kersa sapa apa lan tak mikini gawe angel sapa wa kumi sira kabeh. Ladu ya ku alikum. Isi gawe rupek sira apa alikum ada sira kabeh bitahrimil mukhalatah lan harame mukhalatah. Inna buhasatun ya wa asisin. Waktu bali ngaten ana kiai ranti santri. Zaman khalifah. Zaman khalifah Ahmad bin Hanbal sering disumbang khalifah. Kangge maslahatil muslimin. Dia bingung. Ahmad bin Hanbal saking sufine ditampa tapi mboten tinggi terus. Yo ora dikane wong Islam. Sampai ketika beliau kabundut kan kuwatat khalifah sing dibalekno anake zaman putrane dibalekno teng rajane. Jadi Ahmad bin Hanbal kabundut itu dibalekno teng raja. Paham Kang Romanto? Ini mumpung kula cek urip. Kula nu kira-kira ning donya ora seneng urip suwe-suwe. Mumpung kula cek urip kula tak cerita. Di masalah ayat Madaniyah nggih. Jadi kok Ahmadun nyeritani kok sira ngaji ceritani. Ku pancen sensitif. Termasuk sing dadi tragedi ikhtilafi Abu Bakar kalian Sayyidah Fatimah. Niku masyhur tentara. Jadi wong wakaf ning Rasulillah, hibah ning Rasulillah, hal iya hibatun li ahlihi aidan am iya hibatun lil muslimin. Itu mulai riyen dadi masalah. Kula baleni. Tiang memberi hadiah Rasulullah, sing kasus nyata itu kan Rasulullah untuk hadiah tanah Khaibar. Paham nggih? Zaman Rasulullah sugeng itu dikai tanah Khaibar ke Fatab. Jadi kula sepurane Kang Romanto kabeh Mustafa Kang iki terlanjur ngaji ilmiah kula cerita. Jadi itu salah paham. Jadi kula rasa seneng cerita ilmiah kula larang ya diobras. Ya tanah Khaibar mbek Fadak mak kanggone Rasulullah. Ketika Rasulullah kabundut, Khaibar ambane sak kabupaten. Sak aset-asete. Ketika Rasulullah kabundut, Sayyidah Fatimah nganggo hukum waris. Gak masuk tentara sampean mau teng Bukhari tentara. Sehingga Khalifah Abu Bakar diparan, ya Abu Bakar. Mana tirkanya bapak saya? Terus Abu Bakar nganggo logika tadi, apa yang diberikan Rasulullah itu atas nama beliau Rasulullah pemimpin umat. Namun apa sing dikene Rasulullah maslahatun lil muslimin. Abu Bakar kebijakan ini dianggap bakun lil muslimin sehingga gak dikene Fatimah. Itu harta umum. Mana terkenal Fatimah ketika mundut ngeneng Abu Bakar. Abu Bakar nganggap itu hak waris. Nah cara Abu Bakar, cara Fatimah hak waris. Cara Abu Bakar boten. Apa yang diberikan Rasulullah atas nama maslahatil muslim. Jadi ku mirip masalah pondok. Uang ngeke iki ae, cek bahak disoko sing kapasitas juta sing ora diterangno Pak Armanto wis dolen terang. Jadi kan pengatur saya teman Pak. Iki sing umum saja, misalnya presiden atau pejabat atau umat Islam makofno tanah nggo pondok. Iku niate jegle-gere kiai iku sak duriyae apa iku dianggap penopang maslahatil muslimin. Kira-kira niat ora dianggap kiai itu elemen penopang maslahatil muslimin. Jadi sakjane jen rapat pondok kudu diwaris duriya jen rapat. Lho ki karo mantuti sampean mati-matian dukung mbau ketemu dukung kiai sinten mawon. Wah, itu wis pilari agama zaman akhir. Tetep nganggo hitung-hitungan itu gitu. Artinya ada hitung-hitungan jemblegere beliau gitu. Artinya saksinya beliau dengan fungsi beliau kuat fungsinya. Karena kuat fungsinya andekan tidak beliau pun kita mau nyumbang kalau itu sebagai pilar agama gitu ya. Jadi itu masalah sing dohir sehingga iku akal-akal kiai dorawani nerangno Fatimah Mbak Isa. Itu kasusnya nyata Fatimah tukaran Abu Bakar mergo Fatimah njaluk tanah Khaibar ke Fadak. Fatimah nganggo logika iku waris. Abu Bakar boten li maslahatil muslimin sampai Abu Bakar riwayat hadis nahnu ma'asyiral anbiya la nurithu ma tarakna sedekatuna. Abu Bakar duwe riwayat hadis Abang Muriyen ya Fatimah nate ngendikan aku iki golongan nabi. Aku nak mati ra iso diwa risma tarakna sedekatun opo kabeh sing tak tinggal dadi sedekah. Terus kebijakan Abu Bakar bagus. Tanah Khaibar lima maslahatil muslimin. Pak Barumanto itu mulai riyen Kang Fadin, masalah-masalah istihadiah itu riskan. Itu menang tenan Fatimah. Nanti Abu Bakar kamu udah menang tenan.
Kamu delok teng tarikh-tarikh. Jadi istilah fatwa Abu Bakar kalian Fatimah. Mulane ketika Abu Bakar dibiat Ali yo mau teko. Menyeles mangkel Ali. Wah susah kan. Banyak repot. Sampeyan jujur saya ingat wong nyumbang langgar jenengan atas nama Mustafa apa langgar iki sebagai Imaduddin. Tetep langgar sebagai Imaduddin. Ben ono langgar. Ben ning desa Abangan ono langgar, ora kok ben ono Mustafa, ben ono langgar. Tapi tradisi niki NU kaya waris sama nek sampeyan. Jika wong saleh sing luwih saleh timbangan wong ane berak nek sampeyan. Apa iki? Ya, ora rata wae ra melo-melo. Soale ngono, hukum dadine ngono. Ya artinya ngoten niku wis tau terjadi zaman Abu Bakar kalian Fatimah, zaman Sayyidah Fatimah. Pak Mustafa kalau bolak-balik ngomong, jadi ukuran dojo aku ra iso dari mikir ya. Jadi ngendikane Allah Taala hukum ini tak jawab kabeh la'allakum tatafakkaruna fid dunya al akhirah. Termasuk iso mikir mau nak rumah cah yatim memang resikonya ono salah paham, ono mangan dunyane. Tapi ya kowe kudu mikir. Nak gak melok-melok blas ya ora tau Islam. Blas iku kudu pikir. Selama ini orang-orang sufi kan sepihak. Mau ramel-ramel urusan negara, mau ramel-ramel urusan masjid. Tapi ora terus nyumbang blas. Sampeyan madrasah mana saja nggih ngoten nggih Pak. Mbok kowe kecewa mbek ketuane, mbok kecewa mbek sistemnya, mbok kecewa mbek sistem jariah. Tapi dengan kamu kecewa, ya ora guru blas, ya ora mulang. Blas ana tambahane blas e. Ya nak sak alime kula cek lumayan gak mulang madrasah lah jadi pengaruh, nyatane ana ngaji. Lah nak sang nyakang-nyakang gak pengaruh, gak guru madrasah ya ora kiai blas. Agak apa-apa tuh kalau di kerajaan, sitok melwati ning hukum, sitok ning Mandanaran ning kode keramatnya tentu santri ya, gak masalah gitu. Dan narapati keramat, mutung jebule ra di santri tenan ora dhewe ada. Iku artine apa? Kudu dipikir, maslahate piye kudu dipikir. Lah niku bareng Abu Bakar mutusno niku li maslahate muslimin. Berni khilaf aden mulai niku Mas Bro. Seorang orang yang anti Abu Bakar dianggap Abu Bakar anti dzurriyyah. Terus melahirkan Syiah. Mengenai Syiah itu orang paling digeding Abu Bakar. Mereka dianggap melukai hatinya Sayyidah Fatimah. Paham ya? Wus masyhur sama delok teng Bukhari teng putih-putih. Teng ayatul miras itu teng tutawa teng dene ayatul miras itu teng Bukhari diterangno inna Aisyah inna Fatimah tasa'alat. Napa bi rasaha min Abi Bakrin ini ku tanah lebar ambek Fadah. Itu kan kasusnya kayak ngeten iki. Abu Bakar melihat apa yang diberikan Rasulullah atas nama pemimpin umat dan itu artinya milik umat. Lan nak ditakoki iri wow, saya ini kasus kiai dikai dhuwit pejabat atau dikai sing gedhe orang mantu iki. Aja sing 200 sing gedhe-gedhe. Sing tiange ngoten niku tok. Misale yai niki kula bupati Bantul atas nama Kelurahan Bantul nyumbang jenengan 1 juta. Pantese kiai ini lho. Ya pantasnya diwaris anaknya ora jujur. Lo nak kiai terus dia anak alim standar betul masalah ya, meskipun kan tetap sesuai sama dengan standar ini. Dimulaiin pun lain dan karo mantan masalah-masalah. Mungkin kapan-kapan kalau tidur nonton Bukhari tenggine tarik-tarik, jadi masalah. Di sana juga kaget musuh ya. Jadi keliru kiai-kiai pidato. Kita ini terbelakang, kita tidak zaman keemasan sahabat, tidak ada khilaf dari sahabat, khilaf. Aisyah tahu perang ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar, Ali bin Muawiyah, gimana? Secara Islam kan waktu nanti wakatil Jamal, Aisyah ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar. Jadi biasa, ikhtilaf itu tidak apa-apa. Sementara coba rencana, sudah di mental, dianggap takdir. Lain Imam Syafi'i tahu ditakoi. Khilafah sahabat, jadi orang arah jadi syariat kan gak mungkin ono syariat uang pentukaran. Jadi gak iso memang sampean aku ya anut sahabat Rasulullah kan apik. Ada tukarannya tetep apik. Jadi ra iso. Ra iso kowe misale pepe tukaran anut tali. Mbek Muawiyah. Kan betul saged sampean tukaran jare nerusno supaya sahabat. Termasuk surah sahabat tukaran betul saged ta. Sesuai ngene sampean dikira kok Rasul tadi iku. Karena dia medit, ya menurut menurut sunnah medit kok kiai ini. Karena dia punya duit, wah itu repot. Terus mulai Imam Syafi'i ngendikan kau lu sahabi lesab hujatin. Jadi imam pertama yang berani punya usul fikih berani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu sangat khawatirnya yang kau itu. Kau lu sahabi lesab hujatin. Dewi sahabat itu raiso jadi hujat. Buku kakuati antara nih uang sing pro Fatimah jadi siap, muati Abu Bakar. Sing pro Abu Bakar ya orang hormati. Goyek itu tukang jauh duit pikiran.
Imam Syafi'i gak kuat, wes gak hujan-hujan di kalau sholat. Ya intinya kudu selektif. Artinya nak kapan anut sholat ya ape, anut sahabat terus Quran ya ape, anut tukarane ojo. Jadi intinya kok akhirnya urip ku begitu. Sama anut kiai kan sama. Anut tahajud ya ape, anut ngalimi ape, anut ngwile, ape ora. Tadi dia kagak ape ora. Jadi artinya itu betul sakit kan Romanto dipukul rata itu betul sakit. Sampai Imam Syafi'i ngendikan qaulus sahabi laisa bihud. Jadi, tapi ini masalah ilmiah, sensitif. Harus pun tidak bisa diterang nawang awam merupakan. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wa huwa ya'lamul mufsida minal muslim. Walau syaa Allahu la'anatakum innahu azizun hakim. Wala tangkihu jane kasira kabeh al musyrikat ing wong musyrik. Ayil kafirat hatta yu'minna. Sehingga iman sama musyrikat. Wala amatun mu'minatun utai amat sing mukminah khairun min musyrikatin. Kuwi apik di wong musyrik. Walau ajabatkum senajan to gawe ana kuwe di jamaliha wa maliha. Wa ta iki ku maksusun iku den taksis biwiri kitab dan saliyane kafir kitab fi ayatul musnad min alladziina utul kitab. Wala tungkihulana jone kahno sira kabeh al musyrikina wong musyrik hatta yumin. Wala abdun iktine utai budak mukminun khairun. Nabi itu karan. Cuma tukarane nabi waktu istiya. Terus tentang hati-hati sohain ini kalau cerita saya sohain dan jadi wanita saya mau itu. Zaman Nabi Muhammad Mi'raj itu termasuk engkau cerita. Aku ketemu Nabi Adam. Dibeli tukaran dengan Nabi Musa aja dengan Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad itu kadang ya lucu. Kok sakit kasih Nabi Musa itu. Jadi Nabi Musa ini cerita Rasulullah cerita dari hati sohain. Artinya betul akal-akalan hati sohain. Menurut jamin sohain. Nabi Adam juga ya Adam. Jadi Nabi Musa itu butuh cerdas. Ya Adam, antal ladzi akhrajtana minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara kowe wong akhire ra ning swarga. Jadi Nabi Musa cerdas. Lha dagang urip ora kabeh gara-gara dosa bapak kita. Lah artine urip kan nuruti istiadat kan ngoten nurut kan. Sejarah Nabi Adam ngaku sufi Nabi Adam. Aku dosa. Aku ana dosa kabeh mesti dibir Allah sedurunge aku dadi. Jadi aku ono cek ora ono tetep dosa kok ono kan. Itu Nabi Adam jawabane takdir. Dimulai riyen wonten karo mantoke polemik ilmiah. Jadi cara logikane Nabi Musa. Sebab kita ning dunya gak ning swarga itu dosane sinten? Nabi Adam. Umpama Nabi Adam baik-baik saja di surga kan kita ya di surga. Cara pikirane Nabi Musa. Nah cara pikirane apa ke? Ngono iku nek kersane ngono urutane apa gawe. Dadi cara apa gampang mawon. Apa gawe kitab kan didamel mon kita. Urutane dibuka, tapi tetep ae apa ngliwati urutan kesuwek mbok ceblok mbok rusak bar dinggo. Kaya wong gawe mobil, cek gawe napa mawon urutane tetep mobil digawe sono gunane. Tapi ana urutan kok rusak, kok lintek. Iku sing ra dirai Nabi Musa. Dadi sing dirai pangeran kan Adam tak gawe, enggak karena digawe manusia pahal kotok manusia, enggak tobat meneh. Nek pikirane wong rasi gawe kan ngoten Kang Romanto. Sampeyan misalnya roh kitab iki, enggak melo gawe, roh iku pokoke kudu apik terus. Ana apik terus ya jombo kan ngono. Padahal digawe kitab kok bedinggo. Mobil digawe bedinggo. Roh sampeyan kan mobil kudu apik terus, LG iku kudu apik terus. Tapi apik terus kok ana kelone ning kemari. Akhirnya apik sing ra ono gunane. Lah padha Nabi Adam kok ora metu ke swarga iku apik sing ora ono gunane. Lha kok ora gelem apik sing ora gunane kok ora gelem. Jadi lha iku Nabi Musa ora mikir nganti tok kono karo protes. Jadi kan ada cerita-cerita dialek ini. Nah dialek Ali Muawiyah malah cerdas malih. Jadi kan ngeten, ini kalau cerita ilmiah. Ammar sahabat Nabi, sahabat bagian melarat Ammar. Terus saya kira Pak Mustafa. Nah Nabi kadang lucu. Pas Ammar ngangkati, napa jenenge ngangkati botol, ketemu Nabi. Nyewangi Nabi bangun. Mar, napa kanjeng Nabi? Baru sih, suwe sampeyan dipateni Alfiatul Bariyah. Tak tuluka Alfiatul Bariyah. Jadi Nabi kadang ngene, baru dipateni kelompok sing laju. Patah tiang pasroan kerja bakti maksudnya. Mar, tak tuluka Alfiatul Bariyah. Baru sampeyan dipateni kelompok sing laju. Kula mau datang Musnad Ahmad bin Hanbal. Mbon nggih Nabi ngendikan ing layar ngoten Nabi kadang nggih ngoten niku. Mbon nggih suwe ora ono apa-apa. Delalah Ali bin Muawiyah perang. Ini kasih cerita. Kita Ammar malah balane Ali.
mati neng tentara nih Muawiyah di tangan tentara nih Muawiyah. Sahabat ini cerita itu nih. Waduh, karuan Muawiyah sing keliru, karuan Ammar sing mateni Ammar disifati Nabi kelompok sing sesat. Berarti balane Muawiyah sadar. Bener beda Nabi. Nah, ini kisah nyata ya. Terus dasar Ali tukang debat. Di mana nih Muawiyah? Yang Muawiyah, itu dari kok Kiai PKB, BP3 itu karena anak umat Kiai tetap sering ketemu. Parah nih Muawiyah, ya Muawiyah. Al-ana dzara fi anna fi ati haqqun wa fi ataka baghiyah. Wis saiki ketok kelompok iku hak kelompok baghiyah. Muawiyah ora bodoh gimana? Kenapa? Di anak Ammar min fi'ati wa taqtuluka fi'atu. Di anak Ammar min fi'ati wa taqtuluhu fi'atuka. Ammar kelompokku. Dipateni kelompok bakat kolar Rasul ya Ammar taqtuluka al fi'atul baghiyah. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Ammar sing sesat. Muawiyah sahabat ora bodoh. Muawiyah kuwi kene Kanjeng Nabi. Dia katibu Rasulillah, jadi beliau itu orang baik, nate katibu Rasulillah di sekretarisnya dia IP barang Kanjeng Nabi untuk Habibah, untuk Ramlan, jadi ya IP, ya ikut dulu. Jadi Muawiyah pinter apa? Jadi siapa sih mati ini kelompok kutok? Ya gara-gara gue perang itu akhirnya Ammar mati. Mungkin perang mati, artinya gue mungkin terus anu taku apa, anu perang, anu mati. Jadi mau ada yang ngalah. Tapi dasar Ali, terus Ali nggak ngendikan itu. Izan kotala Rasulullah Hamzah, nama Gwika itu gue Rasulullah mata ini Hamzah. Hamzah mati ya berkebela Rasulullah, gitu. Jadi nak logika menurut gue Rasulullah mata ini gitu. Hamzah. Izan kotala Rasulullah Hamzah, nah aku tak kue gue Rasulullah mata ini apa? Hamzah. Mau ya menengah itu. Ibu akhirnya masa istilah itu berubah. Artinya ruwet ya setengah bener Pak Miyam, gue perang ya mati tenang. Tapi logika itu nak boga we Rasulullah mati di sini. Hamzah. Mulai sampai saya ingin nak bojo melarat itu salah bojomu, salah mertuamu. Nak cara aku salah mertuamu. Lah muga aku ra iso napa kelilan, adekane aku suka gak kelaparan. Kanggo logika itu bener banget. Lho nyatane tenang. Orang salah, dia ramangan pas lerane yang suge, masih tetep bojoku aku kene lan, ana yang suge tetep mangan. Senau apa? Kalau dikonco cara mikir, sesat tapi bener pada nama sesat. Salah sinten nak bojomu kelaparan salah apa bos? Salah sama, apa kayak gue kalau aku bener kancaku nih. Enggak, bener kan jago. Mau merabi-rabilan, ayo marah tetap kelaparan gitu. Jadi aku rasa sebab canggung. Lagi untuk ngono hukum, cara hukum itu nyuruh. Cara hukum kan jelas, lanang nanggung mau itu. Tapi nak nuruti logika mana ya Romanto? Bojomu melarat, itu ramsi salah sampai ya. Urut-urut masih. Oh, gara-gara bapaknya melarat itu mati masalah. Jadi paham ya. Jadi Rian wonten dia berarti ya mau sinten? Nabi Musa dan Nabi Adam harus debatnya Muawiyah ambil alih ke kewadah debat-debatnya. Kemudian dia wonten, jadi model-model kata Gus Dur, model stok kiai kotok, dia wonten mah. Nggak tuh gak wonten kiai debatnya. Yai, jenengan itu kok amin dakwah tiang-tiang nakal. Sampai malah dari wong soleh tok, benak sampai yang dakwah nakalan. Wong soleh berdakwah, aku dakwah wong nakal. Takoi. Nah jadi kan untuk sering untuk salam template, iya salam template orang akan mungkin ngemel teng terminal tinggal lembaga, itu masalah itu. Artinya yang tengah Romanto dari segi logika dakwah, bener kiai sing dakwah wong nakal iki, mergo objek dakwah pancen ning wong. Tapi ning proses dakwah itu ya untuk salam template, mangan bareng, macam-macam. Dan itu sebagian konyo wong ya konyo pede ayo repot. Nah sing bener di masalah istihad itu masalah sing paling repot bener. Sebenarnya ikhlas sampai islah itu, ini urusannya pangeran. Wah, ya alam musida bina muslim. Sebenarnya itu pangeran, itu gak iso diistihati, pun rupet. Walau ajabatkum, maratengkum musyrikin hatta yu'minu, wala abdu mu'minun khairu musyrik wala ajabakum. Ulai kaya tuna ilan nar, mereka itu ngajak ning neraka. Wa mau yatu ilal jannati wal maghfirati. Toh Allah itu ngajak ning menuju swarga lan maghfirah. Wa yubayyinu ayati linnasi la'allahum yatafakkarun. Lan rang sapa wong berayat Allah linnasi la'allahum yatafakkarun.